23 Donpur Teiwandal Kamio Tipra Mota Khaitonai Adongni Pukhuro BJP ni Gunda Bahini Rok Bithiri Woi A Kotor Buthari Sibaikya Phiaba A Sawi Tongjamani O Pukhurni A Phaloi Nog Nukhung Chaloknai Hinoi A Sai Tongjamani Pukhuri Malik Takhok Phiaba BJP Khaitonai Tipra Sarok Themrang Tipra Sarok Amo Haikino BJP Khaitonai Themrang Tipra Sarok Omo Haikino Tipra Mota Khaitonai Adongni Pukhurni A Buthari Sibaikya Bithiri Woi 23 Donpur Constitution Bising Khobjak Teiwandal Kamio Naitongri Chini Koktibini Bising Tei Omang Phiro Masa tinggi ya? Itu lah